et se nourrissant de leur chair. Pourtant, si curieux que cela paraisse, ce monstre avait un cœur. Et un jour de printemps, ce cœur se mit à battre pour la nymphe Galatée. L'aube se levait à peine. Polyphème, qui s'était éveillé plus tôt que d'habitude, se désaltérait à l'eau d'une source, quand un frôlement lui fit dresser l'oreille. Une proie, pensa-t-il, car il avait grand faim. Or, il ne s'agissait ni d'une biche, ni d'un sanglier, son menu ordinaire quand les voyageurs venaient à manquer, mais d'une jeune fille qui dansait sur la mousse pour saluer le soleil. Sa grâce n'avait d'égal que sa légèreté. Elle était vêtue de lambeaux de brume et scintillait dans la rosée comme une perle. Devant cette vision, un émoi inconnu étreignit le cyclope. Écartant les branchages qui le cachaient aux yeux de la danseuse, il s'avança vers elle, pâteau, et, pour la première fois de sa vie, intimidé. Nullement effrayé par son aspect rebutant, Galatée lui sourit. Polyphème, éperdu d'amour, s'allongea à ses pieds, en ronronnant comme un gros chat. Elle tressa des couronnes de fleurs dont elle garnit sa tête hirsute, puis elle lui chanta de douces mélopées. Mais lorsqu'il voulut la prendre dans ses bras, elle le repoussa en riant. « J'en aime un autre, » lui dit-elle. Aussitôt, sous l'effet de la jalousie, le géant débonnaire redevint féroce. « Tu seras à moi ou à personne, » rugit-il en se ruant sur elle. Épouvantée, la nymphe s'enfuit, poursuivie par le monstre, que dans sa naïveté, elle croyait avoir apprivoisé. Ils coururent longtemps à travers bois, champs et prairies. Elle louvoyait entre les arbres, s'insinuait dans les buissons, rampait sous les branches basses, lui détruisait tout sur son passage. Ce fut une drague sauvage et terrifiante. Enfin, à la faveur du crépuscule, elle lui échappa, et il resta là, dans l'ombre naissante, à hurler sa douleur. Ce cri horrible, roulant jusqu'aux confins de l'horizon, parvint aux oreilles de Poséidon. « Est-ce toi, mon fils, qui te plains de la sorte ?» demandait ce dernier par la voix du vent. Polyphème, à mots entrecoupés, lui expliqua de quoi il retournait. « Souhaites-tu retrouver cette nymphe effrontée, sans qui le dieu des mers? C'est mon plus cher désir, père, mais hélas, elle a disparu. Mes flots l'ont repérée dans la calanque de Sarosa. » Le cyclope s'y rendit aussitôt. Il fallait le voir dans sa hâte sauter de rocher en rocher, enjamber les abîmes et franchir sans sourciller les précipices. Sa course fit trembler la terre,
Joignant le geste à la parole, elle plongea dans le sang du berger, qui, telle une cascade pourpre, sourdait de dessous la roche. Quand le cyclope